Ayan na, ayan na. Top party people! Yan, yan. Putang ina. Woo! Ayan na, ayan na! Putang ina. Pakita mo, Brad. Pakita mo. Putang ina. Break it down, man. Break it down. Putang ina. Party peeps, pare. Party peeps. Ayan na. Ayan na! Putang ina. Ray, yung gusto ko yung ganun mo sayaw eh. Putang ina. Woo! Ayan na. Putang ina always. A long sleeve. Ayan na. Putang ina. Woo! I'm Spencer. Street boss pare. Putang ina. Ayan na. Putang ina. Putang ina to. Plastic man. Ayan. Pare parang twirl pare. Para pakita mo yung twirl mo pare. Tama na pre. Pare. Ayan na Ray. Solo kayo. Yan, slow lang. Ipapasok mo kay Merwin eh. Tangin na sa'yo yan. Ang pangit ang putang ina. Yeah! Tangina! Ikaw na, Chi! Tangina. Yan no, tangina oh. Uminom ka na. Putang ina, parang beer house lang yan. Director lang ako dito. Hindi ako pwede mag-choreograph eh. Putang ina. Putang ina. Putang ina, parang addict lang ah. Putang. Bago ma. Ano namang yan? Ayun naman, tangina mo kami. Ayan o. Ayan. Ayun naman. Naiya ako pare. Hindi mo, tangina. Hindi, konyo yan, mga ganyan sa'yo. Putang ina. Nakakatawa. Putang ina. UMD pare. Tana, chill lang to eh. Karmanchi. Putang ina. Pakita mo gaano ka kagaling sa kama. Tangina mo. Tangina mo Ray, ang lupit mo pare. Tama na. Solid. Putang ina. Solid. Ayun na, putang ina. Putang ina pare, kuwang-kuha. Solid. Tangina. Woo! Putang ina. Ay tama, putang ina. Ayan na. Putang ina. Ayan na naman. Putang ina, inatake na naman. Putang ina. Ayan na, putang ina, house music. Putang ina, ito eh. Ito talaga eh, oh. Ayan eh, oh. Putang ina. Yeah! Putang ina, feeling pa cute. Putang ina. Indiglo. Pakita mo indiglo. Pailawin mo, Brad. Ayan o, indiglo. Putang ina, party. Putang ina, malapit.